I aviá una pichòta bòria. E apèi me soi maridada e me soi ocupada de dròlles, voilà, oui. Quantes n'avètz de dròlles? Cinc. Oui. E sètz vengut a cò de vòstre òme? Oui. E de qué fasiá lo vòstre òme? Menuisier, charpentier. Ah oui? Oui. E lo fa totjorn? De qué fa d'uèi? Ah, es a la retreta. A 85 ans, lèu. Mais enfin, enquèra s'ocupa, oui. E nos podètz dire un pauc lo trabalh d'una femna qu'aviá cinc dròlles? Aquò èra ben bocin de trabalh per s'ocupar de tot aquò. Oui. E puèi èrem un tropèl a l'ostal. Èrem, a un moment èrem uèch o 10 mèmes. Oui. Los parents, los grands-parents, oui. E es que dins lo mestièr de vòstre òme aviatz quicòm a far, vos, a far pacientar lo monde, belèu, o coma aquò, o vos en ocupàveu pas? Oui, ah ben, si, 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 mai de còps anavi ajudar per far quicòm, per las barricas, justament, oui. Caliá téner coma un martèl aquí e tustava dessús, e, oui, de còps, bon. E ont trobava lo boès per far las barricas? Las duèlas, apelavan aquò. E anavan pels bòsces per far lo boès. Oui, lo preparavan, lo fasián secar aussi, e voilà. E de qué èra coma boès? De plançòlas, plançòlas, aquò es de castanhièr, castanhièr, oui. Apelavan aquò de plançòlas. Oui. E cossí l'aprestava? Cossí? A un moment, sabi que fasián caufar, fasián un fiòc dedins per far, per que las plançòlas se... Se corbèsson? Oui, voilà. Oui. E qual es que veniá crompar las barricas? Mon bèl-paire anava al mercat. Al mercat, lo dijòus, a la vila o alèra a la fièira, lo 22 de cada mes. Amai de còps anava a Vilanòva, oui. Amb una camioneta, metiá las barricas aquí, oui. E fasiá pas que la barrica o fasiá quicòm mai? Si, apelavan aquò los cornuts, per metre la vendémia, per metre lo rasim quand vendemiava lo monde, oui. E sètz anat a l'escòla ont? A Sent Salvador. Èra una escòla libra o privada? Oui, libra, libra. E per far lo camin? Coma? Lo camin de l'escòla. Èretz pas al vilatge, vos? Non, non, 1 quilomètre. E anàvem manjar a miègjorn a l'ostal. Oui. Tornàvetz a miègjorn per manjar e tornàvetz partir? Oui, oui. Quò fasiá 4 quilomètres. I aviá pas de ramassatge, de ramassatge a l'epòca. Ah. Oh, 1 quilomètre, aquò es pas. Oui. Lo vòstre òme es estat campanièr tanben? Oui. Vos tanben anàvetz sonar las campanas? Oui, oui, oui. Alèra, cossí se passava? Lo matin, a miègjorn e lo ser. E i aviá un nom per cada sonada que fasiatz? Oui, e ben, i aviá l'Angèlus, e puis, oh, ça me vient pas maintenant. Las finidas, quand quauqu'un èra mòrt, e puis pels batèmes, mariatges, los mariatges. Es que i aviá un biais de sonar diferent per un òme e per una femna? Oui, oui, oui. E cossí èra? Oui. Cossí? I aviá una campana que sonava sèt còps, una autra nòu, sonava nòu còps, mès me soveni pas qu'èra sèt per una femna o per un òme, mès aquò èra pas tot a fèt parelh, oui. E per un efant, i aviá quicòm a far? Per un efant, quand aquò èra un efant qu'èra mòrt? Un dròlle. Ah, un dròlle. Non, non. E es que de vòstre temps la quista se fasiá encara? Una quista de blat. Oui, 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 oui. Nos podètz contar aquò? Oui, oui. Mon bèl-paire passava dins los ostals e lo monde li donava de blat, de patanons. Oui. Aquò èra per sonar las campanas. Oui. E sonava quand fasiá auratge? Oui. Podètz explicar un pauc? Oui, oui, anava sonar totas las campanas e aquò, de còps l'auratge partiá pus luènh, mès lèu deviá partir, sai pas. Oui, oui, me soveni quand, oui. Aquò èra un pauc dangierós, aquò, non? D'anar sonar quand fasiá auratge. Eh oui, mès bon, aquò èra coma aquò, aquò èra la mòda. E los vilatges vesins o fasián atanben? Coma? Los vilatges d'a costat? Oh, oui, oui, oh, oui, me pensi, oui, oui. On entendiá de còps, oui, oui. E lo monde vos demandava de li anar o li anàvetz totes sols? Ah oui, totes sols. Oui, oui, aquò èra la mòda coma aquò. Aquò èra aital, e puis voilà. E l'Angelus del ser, cossí s'apèla en patoès? Del ser, l'Angelus. Se disiá pas la retirada? Non, pas aicí. Non. E per una batejalha o un maridatge, la familha vos pagava? Oui, donava quicòm, me sembla, oui. Aquò ei talament luènh, aquò, que... Oui. Bon, qu'es pas mal. E aquela foncion se transmetiá un pauc dins la familha, per çò que disètz que aquò èra lo vòstre bèl-paire que fasiá. Oui, paire, apèi aquò èra mon marit, mon, sai pas. Mon òme. Mon òme. E aquò s'arrestèt quand... E apèi, oui, perque ara son, on sona pas, coma aquò èra. Mas aquò èra de trabalh, aquò, eh? E caliá èsser totjorn aquí? E puis, oui, caliá èsser a l'ora. Oui. E se sonavan los Nadalets? Lo trio de Nadal, los Nadalets. Ah oui, ah oui. Podètz explicar? Sai, una setmana o belèu mai avant Nadal, e lo ser, sonavan las campanas, mès pas coma los autres còps, oui. Aquò èra polit, oui.